Dzień dobry panowie i panie. Witam wszystkich bardzo serdecznie w kryptoblogerze. Ja mam na imię Rafał. W dzisiejszym odcinku pokażę wam, w jaki sposób dodać dodatkowe sieci do portfela MetaMask. Wśród nich będą Harmony One, Polygon, Binance Smart Chain, Avalanche, Cello, Phantom. Generalnie, metodą, którą wam pokażę, możecie dodać wszystkie istniejące sieci. Kiedyś było to dość skomplikowane, trzeba było ręcznie wszystko robić, natomiast teraz jest prosty sposób, żeby dodać te sieci i właśnie mam zamiar Wam to pokazać. Przechodzimy sobie na stronę zaper.fi. Moja strona domowa do DeFi. Śledź całe swoje portfolio DeFi z jednego miejsca. Zapper jest stroną, którą bardzo lubię. Można tutaj dostarczać płynności, wymieniać kryptowaluty. Obecnie organizują konkurs, który moim zdaniem skończy się airdropem. Polecam każdemu zapper.finance. Pod filmem znajdziecie link do tej strony. Dobrze, zalogujmy się. Klikamy połącz portfel, łączymy się z Metamaskiem. Dobrze, ja tutaj już jestem w panelu i teraz tak, przechodzimy sobie do Metamaska. Ja mam już pododawane te sieci, z których korzystam, ale na potrzeby tego filmu zróbmy tak. Harmony One, usunę sobie tą sieć, tak? I teraz co robię? Tutaj w lewym dolnym rogu są różne sieci. Klikam Harmony One mogę wybrać. Każdą z tych sieci mogę dodać. Arbitrum, Avalanche, Binance, Smart Chain, Celo, Phantom, Harmony One, Optimism, Polygon. Teraz klikam w Harmony One, ponieważ to właśnie usunąłem. Pokazują mi się tutaj dane, warto sobie to sprawdzić. View all details. The network details for this chain ID do not match our records. Tutaj wyskakuje jakiś błąd, że na stronie są inne dane niż... Powinny być dla Harmony Network, ale ja to sprawdzałem. Jest 1: Chain ID 1, 4, 6, 5, 0, API Harmony One. Na stronie każdego projektu można sprawdzić takie dane. 1, 4, 6, 5, 0, API Harmony One, Harmony Main. Wszystko się zgadza. Nie wiem dlaczego ten błąd wyskakuje. Approve. Allow this side to switch the network, tak od razu zmienimy sobie na Harmony One i tak oto I tak oto Harmony zostało poprawnie Dodane I to samo możecie zrobić Z każdą siecią tutaj Ja chyba nie mam Celo więc spróbujmy sobie dodać jeszcze Celo Celo.org Metamask manual setup I tutaj powinny być znowu Te, te dane Chain id 42220 42220 Network URL Forno.celo.org Tak wszystko się zgadza Approve Switch network No i tak Tym sposobem dodaliśmy sobie celo jeżeli ten film był pomocny, subskrybuj ten kanał, daj lajka i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!